Hayırlı kez kadir dostlar, hedin barağıdla vaqt kulasağında seyqatga saqırabız. Vaqt kulasağı, ol ruhiyatibid haqsağı, qatiriler baqsağı, bəxit tamqağı, ijad sırrı, ardaqlı şəxistari almaşı. Bizimle birgə qalağız. Vaqt kulasağında yazmışlar sılbары, qadir dostlar, bugün biz şu studiyala Rabadar Bikir'te gitken Baskırstanlık atqalan artistkağı Vasile Razif kızı Fattaxovanың yaқты ruhuna bağışlap əngəmə kurasaqbız. Hem bugün studiyala Vasile'nin en yakın kişileri, yaşık ahiretleri, ötmür yılın birgə ötkərgən dostları, okutuvçıları hem en qadirli kişileri. Hayırlı kez. Туған яққа елті таман, туған яқ, ең güzel ғазиз яққа, туған яқ, ер електері бішкен сақ, туған яқ, ашыған қайырлыққа, туған яқ, талпынма көңіл, талпынма артқына, ярғы ойға түзгіні, Bugün görüşüdüm başlayan kile, hizden Kışıt Hanım'ı istigende, hiz birinci kişi Vasile'ni ulu sənqə dünyalap sıqqan kişi, okutuvçısı, pedagoga. Василияны менә как раз ул училищега килеп кергәс, бик күп менә сакырдылар хоро-дирижерское отделениега. Ул сразу менә талантлы бала икәне күренеп тора ине. Шуннан фортепианога аны күп нитеп сакырып, үгетләп, юк, ул менә теге стойкий оловянный солдатик кебек торды. Мин вокалда. А битнең бит инде училищеда основной менә отделение, төп отделение ул хоро-дирижерский. Вокалистлар бик сирәк була ине менә йырсылар. Менә Василия белән менә эшли башлаганда бер малай гына вокалист иде 3-нче курста, и Василия менә 1-нче курста башланды бит инде. 4 ел буена бер мин аңардан мин авырыймын, мин арыным дигән сүзләр ишетмәдем. Һәр вакыт ул дәртле, һәр вакыт менә авызга гына карап, менә теге губка кебек впитывать итеп кенә торды. Бер дәресне Тәртипле, яуаплы караган. Тәртипле, яуаплы, фикерле, шул кадәрле менә тәрбияләнгән бала иде ул. Ягымлы. Мин үземнең менә Белорет музыка мәктәбенә зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Чөнки менә шушы учалы музыка училищесын алар миңа тәкъдим иттеләр. Уже менә соңгы елларда уку тамамлагач инде алар шушы музыка училищеләренең укытучыларын чакырып безгә мәктәпкә, безне уже очраштырып, менә шулай таныштырып, менә укучылар белән безгә менә ниндидер икенче шулай ук менә юл булмаган кебек шушы учалы музыка училищесеннән башка. Һәм мин бик рәхмәтлемен. Бик матур укыттылар, бик матур белем бирделәр минем язмышыма. Шулай кирәк булгандыр. 14 яшьлек 15 яшьлек Белореттан килә учалыга. Һәм онда улысыраша үзенең иң якын ахирәтләрен Әлфинәне һәм һеҙҙе. Исеме кем әле? Зинүнә. Бик матур исем. Бына беренсе осрашу. Нисек булды? Бер бүлмәгә һалдылар Әлфия Василия менән. Уга ул вакытта 14 яшь ине, миңа 15 яшь ине. Ул Белореттан килгән, кайдан килдегез? Мин Сибай калаһында ул вакытта яшәйнем. Башкалары бөтә авыл кызлары ине бүлмәлә. Без урын булмау сәбәпле без нисәләр 8-ме 9-ме кызы кайда бер бүлмәгә һалдылар. Нишәптер без Василияны Белорет калаһынан булгас, үзе русский отделениега кергәс, без башкорт кызлары, уны без руссала, башкортса белмәй икән дип аңланык. Башкортса һөйләшә лә белмәй, аңламай да дип. Без үзебез Василияны яшереп, сирдәрдә сирдәшеп ала торгайнык, ул аңламай дип.
Һәм бер нисәләр бер ай тирәһе үткәс микән бит белеп калдык. Мәсәлән, һәп һәйбәт белә икән, башкортча аңлай, башкортча һөйләшә лә белә. Һуңынан гына, без белгәндә кайберләренә уңайһыз да булып китте. Аның турында әйткәс, ул вакытта бит әле без бер-беребезне белеп тә үтмәгән. Кеше кем икәнен, нимә икәнен яңа гына сорашып торабыз. Һуңынан гына Вәсилә миңа әйтеп куйды инде. Шул вакыттарда һез минең турында һөйләгәндә, һин генә мине нитә торгайның диде. Яклай торгайның дип. Шунан ул мине ныграк үзенә дус итеп алды, әхирәттәр булып киттек. Хатта бер вакыт муллага алып китте мине, әйдә, ни булайык дип. Әхирәттәр апай һеңлеле булайык Алла алдында дип. Мәсҗидкә бардык, муллага Вәсилә әйтә бит инде. Вот, без хотим породниться дип инде. Русча әйтте инде муллага, туганлашырга дип инде. Мулла караныла, эй кызлар, берегез егет булһа, берегез кыз булһа, мин һезгә никах дугаһы укыр идем ти. Но һез бит икегез дә кызлар ти, мин нисек һезгә никах дугаһы укыйм инде ти. Вәсилә аптырап, һәр нимә эшләргә инде безгә ти. Нимә эшләргә ти инде. Но бар ти инде, бер-берегезгә кыйммәтле бүләктәр биришегез. Шунлыктан һез апай һеңлеле булаһыгыз ди. Но без студент сактар ухаттым ти, үзебезгә кыйммәтле булды инде, сразу киттек базарга. Базардан үзебезгә студент аксаһына кыйммәтле бүләктәр алып бирештек. Хәзер инде кызганыч та, көлкүле, ярай, ул бүләктәрдә әйтеп тә тормайм инде. Әйт, плойканы әйт. Бик кирәкле. Вәсилә миңа плойка подарок итте. Ул вакытта яңа гына модага сыккайны, съемный гыналар, ике штук, ике төрле ниләр инде, плойка үзе. Мен аны ул вакытта яңа ожерельелар сыккайны, шу ожерелье бирде. Безнең өчен шул кыйммәтле бүләк иде. Һунан шайтып без шул бергә дуслашып, күңелле итеп яшәп киттек бүлмәлә. Башка кызлар манда безнең бөтә тату булдык. Менә Вәсиләнең башкалардан айырылып торган сифаты бар инде. Кызлар бит бар-берен көнләшә, бер-берен хата, һәр төрле хәбәр һөйләй. Вәсилә ул тыныс булды. Ул күп һөйләргә яратманы, әмма ул тыңларга яратты һәм күп кәңәштәр, һәйбәт, файдалы кәңәштәр бирде. Чөнки үз яшенә, менә 14 яшенә карамастан, ул бик акыллы, олы акыллы ине. Без аның эргәһендә уның балалары кебек һәмәк була торган. Ул бездә һәрберебезгә һәйбәт шул кәңәштәр биреп, безне карап үскәрде дигәндәй була инде. Безнең 4 ел буена без бергә яшәгәс. Но уже ул 14-15 яшендә икенче курста укыганда уже әйтелмәгән мөхәббәт йырын сыгарды. Үзе иҗат итте. Үзе иҗат итте, аның шигыре бар иде, конечно, но йырын үзе сыгарып, без уже 4-нче курска хәттән бергә укыганса, ул йырды йырлай торгайны. Һуңынан уже Айдар Галимов менән бергә ул йырды башкарып куйды инде. Каршыма килгән иде, тормыш юлын берәү булып, тормыш юлын берәү булып, үтәйем дигән иде. Вәсилә минең өчен кәңәшсе, якын дус, әхирәт һәр сак булды. Аралашуыбыз училищеннан һуң дәвам иттек. Училищеннан һуң Әлфия менән Вәсилә Өфөгә юлландылар.
Мен кейәүгә сығып, қыҙыбыҙ тыуғайны, қыҙыбыҙға Вәсилә дип исем ҡуштык. Янис, ошонда ултырған беҙ өсөбөҙҙө, Зинүнә лә, Әлфинә лә, минең дә туйҙа свидетельница беҙҙең шаһитыбыҙ Вәсилә булды. Вәсилә булды. Бына беҙҙе шул бәйләй өсөбөҙҙө. Беҙҙе кейәүгә биреүсе Вәсилә. Мына нисегерәк туйҙа булды? Туйҙа бит төп героиня килен, Вәсилә йондоҙ битендә. Мына нисек уға иғтибар күберәк булманымы? Беҙҙең саҡта ул йондоҙ түгел ине. Ул әле студент йылдары бит инде. Дүртенсе курста ғына уҡый, Әлфинәне кейәүгә биргән саҡта. Минең туйымда ул миңә үҙе прическа эшләне, макияж эшләне, үҙе кейендерҙе, бөтә. Һәйбәт үтте туй. Минең туйҙа ул ваҡытта Вәсиләнең иң популяр сағы ине. 2001 йыл, тыуған яҡ йыры сыҡҡан, әйтелмәгән мөхәббәт сыҡҡан, Вәсилә Зөлхизәне йырлай сәхнәнән. Вәсилә исеме Вәсилә Фаттахова тигән исем бар ине. Һәм туйҙа минән һорайҙар бит инде һәр ваҡыт, кем һинең шаһитың була тип. Элек бит инде ул нисектер шулай кәрәк ине, шаһит булырға тейеш ине. Һәм мин әйтәм инде башта әйтмәйем инде, юҡ әйтмәйем. Бөтәһе лә минең элекке дус ҡыҙҙарҙы барлайҙар инде, бында телеүҙәктә эшләгәндәр ҙә, кемдәр туйға килергә тейеш. Һуңынан инде кемгәлер генә әйттем Вәсилә була тип. Ул инде шундуҡ барыһына ла әйткән, кеше килгән, туйға килмәйем тигәндәр ҙә, Вәсилә була бит әле тип туйға килгәндәр. Аҙаҡтан инде беҙ туйҙа ултырабыҙ, Вәсилә ултыра, кешенең теге күҙ ҡарашын һиҙән бит инде. Миңә берәү ҙә ҡарамай. Бөтәһе Вәсиләне ҡарап тикшереп ултыралар Вәсиләне. Унан Вәсилә йырлай башлағас барыһы Вәсиләгә бейҙәр, Вәсилә артынан эйәреп йөрөйҙәр, Вәсиләнән автограф алалар. Ғөмүмән Вәсилә ул туйҙың ниндейҙер бер биҙәге булып, йәме булып, бына кемде иҫләһәң дә барыһы ла Вәсиләне иҫләһәң, улар инде ошо туй менән ҡатыш, бына минең туғандар барыһы ла, атай-әсәй, улар Вәсиләне шулай иҫләй инде. Унда әсәйемдең алып ҡуйған фотолары, улар туйҙағы туй мәлдәрен ҡәҙерләп һаҡлай. Ул Вәсилә йә атайым менән бергә төшкән фото, йә әсәйем менән, йә һеңлем менән, бына һәр ерҙә шул Вәсилә ҡайҙалыр беҙҙең ғаиләлә бер өлөш инде. Унан теге матур итеп фотоларҙы йыйнап шулай эшләп ҡуйған инде. Бына һеҙҙең Вәсилә менән ныҡлап аралашып башлауға, дуҫлашыу ҡасан булды? Ул Янис Айдар Ғалимовтың студияһынан китте. Бына беҙҙе Айдар саҡырғас, алып барырға тип. Вәсилә эшләп йөрөй ине ул ваҡытта. Конкурс үтеп, унда ул йырлап йөрөй ине. Тыуған яҡ йырын эшләйҙәр ине Урал Рашитов менән. Һәм Айдар студияһының, Айдар Ғалимовтың ижадының 10 йыллығы ине. Шунда алып барыусы кәрәк ине. Азамат Сайфуллин, беҙҙең курсташ, Рифҡат Вәкилович, беҙҙең режиссер. Һәм әлбиттә ул үҙенең студенттарын саҡыра бит инде. Беҙҙе саҡырҙы. Мин бында сәләмдә алып барыусы. Ул ваҡытта инде үҙемсә йондоҙ булғанымдыр инде, эргенә барып кердек. Шул ваҡытта уҡ Вәсилә тора ине инде. Вәсилә былай ғына ҡараны ла, тинлә, һуңынан әйтәм, ниңә тип ҡуйған, был точно эшләйәсәк тип әйттем. Шунда уҡ беҙҙең аралашыу китте. Шунда уҡ нисектер ул кеше күңелгә яҡын инде. Ул үҙеңдең кешең була бит. Мына шулдай кеше. Сәскә ярата ине, һинең өсөн сәскә ата, һин тип йән ата ине, табынып йондоҙ нурына, һөйөүенә атланып. Ошо учалы дәүренә әйләнеп ҡайтайыҡ. Бына Вәсиләгә 15-16 йәш, һәм ул әсәһе торып ҡалған, атаһы торып ҡалған. Бына нисек кисерҙе шул мәлдәрҙе? Бына һеҙ әхирәттәр булараҡ. Ул ныҡ булды, ул иламаны ла, белдермәне лә, ул оҙаҡ та булманы Белоретта. Бергә барып әсәһен күмештемәйе, ул ваҡиғаны һаман да бөгөн дә иҫләйем инде. Ныҡ ауыр булды, тора барғас аҙаҡ вис нығыраҡ аңлайым бит инде, нисек күтәрҙе икән шул ваҡыттарҙы тип уйлайым да, ҡыйын булып китә үҙемә инде. Ул ваҡытта көслө булды, ныҡ булды. Нисек йәшәне, шулай итте. Уның бөтә ҡайғыһы инде Әлфиә ине. Нисектер инде Әлфиәне аяҡҡа баҫтырырға, Әлфиәне бер кемгә лә бирмәҫкә, ул ҡурҡты хәҙер.
детский домға беріп қойырдар мекен деп, сүнке аға әлі 17 генә яшіне, миңа 12 яшіне. Ол вақытта біз теге закон нәмә белмәгәндәнлектән инде Вәсилә миңа предлагает әйдә, Әлфияны һиңа опекунствоға оформлять итте. Һуңнан миңа 12 яшь тулһа, мин үземә күстерәмен, учалыга алып киләйек, квартира снимать итәйек, үзебез укып бирербез, Әлфияны бер мәктәпкә бирербез дип. Но алай килеп сыкмай бит инде барыбер, но мин аңа никто бит инде дигәндәй. Ул Алла Тәгалә алдында бит апай һеңлеле дип үзебезгә шуттанык та, закон буенча алай булманы. Абынаһын тугандары ярдәм иттеме, аралаштыгызмы, барып йөрнәмәгә ул? Ул нәйгә каникулларда килде. Но ул безнең 4-нче курс ине. 4-нче курста уже әсәһе Флүзә Тәлгать кызы үлеп калды бит инде. Ноябрь шу кыш вакыттары дикән. Шуннан һуң уже безгә бер 4 ай гына укырга калган диплом алырга. Бу әсәһне күрдегезме, аралаштыгызмы? Әсәһе мен аралаштым. Әсәһе калган хәтердә әсәһе. Кем ул әсәһе? Матур башкорт хатыны ине. Ул да Вәсиләгә күп һөйләп барманы. Ул тыңларга яратты. Тоже менә Вәсилә һәммәктәге насар кеш турында насар уйлар әйтмәне. Килгән һәйән ул мине каршы ала торган, үзенең кызы һәммәк. Мин аларда йоклап та кайта торгайным, сәйсереп, Вәсиләһездә барганым булды. Вәсиләһез барһам да каршы алып, матур итеп дигән әйдә менән Әлфия анда бу әле бәләкәс кенә 2нче класста укый ине. Но әсә һәйбәт кеше булды инде. Уларга 2 кызыкай булдылармы? 2 кызыкай булды. Но нимәһе шуны исләйм менә Вәсилә менән бит нәйдән әсәһе үлгәс, әсәһенең зыяратына яйын бардык. Барганда ул бит нык кыз булды. Бер нәмәлә үзе турында юндап һөйләмәне. Зыяратка баргас, ул әйдә атайымды барып күрәйек әле тине. Атаһының эргәһенә баргайнык, шунда мин әйтәм, менә шунда минең 3 апайым ята. Бер туган. Уларның да каберендә эргәләрендә торып, каберендә фотолары бар. Бигә Ходай гомер биреп, күпмелер менә улар калган. Мен шунда аптырап сыктым. Нисегенде уны менә уже 5 кеше ята ине алар. 5 кеше зыяратта уже Вәсиләнең иң якын кешеләре ята. Şapka dostlar enteylерге Kaytalmayız vakit jitkirip Vakitlar tabılır enkeylerini kirip Kaytarpılar bulmaz kirege Тормышында бик ошондай киткен бурылыштар булды. Унда упкындар яктылыгы, бекектер караңгылыгы булды. Һәм мин аны бер касында бирешмәдем. Каян беләсең, бәлки бирештемдер. Шуның өчен аны беркем дә белмәй, белсә дә беләсем, аны кичергән кеше генә аңлый ала. Һәм дә кеше әйтә, халык җыры бар бит. Кайгы синдә генә түгел, кайгы кеше саен ул. Шуның өчен әлбәттә кыен вакытларда булды, әмма беләсеңме, ул язмыш, ул шулай булырга тиеш булгандыр. Һәм дә син аны берничек тә үзгәртә алмыйсың, син аны бәлки бары сабырлык белән генә син аны кичерергә тиешсең. Бирешәсеңме, бирешмисеңме, син аны сабыр итеп, син яшәргә тиешсең. Һәм дә бөтен менә кемнең авыр вакытлары булса, бөтен кешеләргә, якыннарыма һәр вакытта мен шунда киңәш итәм, бары тик сабыр булырга. Сәскә һиңә гашигыйне тик уны аңламаны белмәнең шул һинең өсөн таңнарда уянған үміттерің зур
Әлфия өсөн ҡурҡып Ҡурҡҡайны ул, һәр ваҡыт ҡурҡты. Ҡалдырырға ҡурҡты. Гастрольға сығаһаң, шундуҡ уйлай башлайны. Теге сит кешегә ҡалдыра бит, һөйләшеп ҡалдыра, уның уҡыуы ҡала тип. Адаҡтан каникул мәлләрендә ул алып китергә тырыша ине үҙе менән. Но бөтә эшләгән эше, уның йәшәйеше ошо Әлфия өсөн ине. Әлфияны бер кемдән кәм итмәне ул. Иң яҡшы кейендергәне Әлфия булды. Яҡшы кейемдәр кейҙерҙе, яҡшы ашарға тырышты. Уның өйөндә, Зиннә, иҫләйеңдер, уның өҫтәле Вәсиләнең, һый хөрмәт, ҡунаҡ саҡырған кеүек, һәр ваҡыт булды. Иң яратҡаны уның ҡоймаҡ бешереү. Ҡоймаҡ, помидор салаты. Помидор салаты, һуған помидор сметана. Ҡаймаҡ ҡалалы, мына һиңә салат. Вәсиләнең иң яратҡан эштәре ҡоймаҡ, һәр ваҡыты бит. Беренсе кер йыуыу машинаһында Вәсилә алды бит. Бөтәбеҙгә ҡарағанда ул алды. Ул ваҡытта Айдар студияһында эшләп йөрөй. Гастролдан сыҡҡан аҡса булғанмы инде, ул алып кер йыуғанмы. Улар, яғни бөтәһе лә бөгөнгөләй мына хәтерҙә бит. Бер кейем һалабыҙ ҙа юып ҡарайбыҙ ҙа сағыштырып таҙарғанмы, юҡмы тип ҡарап торған мәлдәр. Вәсиләнең кейемдәрен вис йыуып бөттөк тә, нимә йыуырға белмәй. Киттем мин өйгә ҡайтып, пакет тутырып, мин кер китерәм йыуырға. Көнө буйы кер машинаһында кер йыуҙы. Ул һәр нәмә беренсе Вәсиләлә ине. Йоҡо бүлмәһен беренсе Вәсилә мастер саҡыртып ул ваҡытта. Йәш бит әле ул. Беҙ ул башҡалай инме, Әлфин, иҫләйеңме? Ул онда шкаф эшләтте. Шкаф купе стройный тибет. Ул эше подсветкалар менән. Ул беренсе ул эшләтте. Онда Әлфиәнең урыны ине. Әлфиәгә тигән шул, мына һәр нәмә Вәсиләлә беренсе ине. Беренсе эшләргә тырышты ул шул мәлдәрҙе. Тырыш булды. Ныҡ тырыш булды. Әйтәм бит, бахыр булманы ул бер ваҡытта ла. Учалла уҡыған саҡта, бына учалынан һуң уның үҙгәрештәре мин күрҙем. Ул миңә бер йылға беҙ айырылып торҙоҡ. Мин Әбйәл районында ҡалдым мәктәптә уҡытырға. Ул Әлфиә менән Уфаға китте бит инде. Шул бер йыл үткәс, ул мине хат яҙып, саҡыртып алды үҙенә. Әйҙә бергә йәшәйек. Бына һеҙҙең алда хаттар битендә үҙ ҡулыма яҙған. Синенә һин хатына тиклем һаҡлағанһың, бына иҫ китмә. Ауылда әсәйемдә бөтә ятҡан, мин үҙем менән кире китерҙем. Шул хаттар яҙҙы, шунда ул яҙғайны. Зиннә, хәҙер минең бында вообще икенсе тормош. Шундай мин яңынан, яңы биттән бөтә тормошымды башланым. Өр-яңы мына тормошым башланым дип яҙғанда Әлфиә менән өр-яңы битендә астым тигән. Күҙендә ниндәйҙер нур бар ине. Уже Әлфиә эргәһендә, уже нисектер тынысланған. Йәшәргән ер булды. Йәшәр ер булды. Ой, беҙ ысында әйткәндә ныҡ күңелде йәшәнек ул ваҡыттарҙа. Мин иҫләйнем, Зининә килә, Әлфинә килә. Һәр ваҡыт Вәсилә һеҙҙе шулай ҡаршы ала торғайны мына. Ныҡ яҡын кешеләр итеп таныштырған мәлдә. Шаярып йәшәнек. Аҙаҡ миңә ятаҡтан урын биргәндәренә мин әҙерәк килмәй башланым Вәсиләгә. Бергә йәшәнек бит инде. Ул үҙе Әлфиә менән килеп итә торғайны. Телефондар булманы бит инде элек. Ниңә килмәнең, ниңә ҡайтманың? Өйҙә бер мебель етмәгән кеүек. Телевизор юҡ һамаҡ, диван юҡ һамаҡ, һин өйҙә булмаһаң тип. Гел шайтып килә һалып итә торғайны. Эмин аға килһә, мин ятаҡта йәшәйем бит инде. Мин эштә лә береһенә лә әйтмәй торғайным. Вәсиләне беләм, Вәсиләнән әйтәм, ул ваҡытта популярный ине. Бөтәһе лә Вәсиләне һөйҙәйҙәр, Вәсиләне радиола тыңдайҙар, бөтә ятаҡта һөйҙәйҙәр. Мен әйтәм, Вәсилә һине береһе лә күрмәнеме ингәндә тием. Нишәпте инде оялаһыңмы әллә минән тип торғайным. Мен әйтәм, юҡ, оялмайым, әйтәм, просто аҙаҡ минән һорайҙар һине. Автограф һорай башлайҙар, мин шунан ҡаса торғайным. Мин аны артист һамаҡ итеп күрмәнем ниңәлер. Ул минең яҡын әхирәт һамаҡ күрҙем яны. Телевизорҙа йырлаһа ла ул Вәсилә йырлаған һамаҡ түгел ине. Көчлөсөң дә тырышсаң да терелер кешем минем. Таянышым булсам иде киләсәкләрҙә синең. Әтием бабайым дип җанатып торуларын белсәгез Ҡадар тырыш ине. Менә без Өфөгә күсеп килгәс, бит инде ҡайтып кире ҡайткас, ул йәй көне шылтырата. Гөлшат әйткән, әйдәле, безнең баҡсаға барып ҡайтабыҙ. Баҡсаны ярата. Йәй көне бит инде, йәмле көн. Шул ҡадар. Безде менә кесе улым Әнүәр белән
утыртып алып китте. Шуннан Үҙе артында. Әлфия артынан ниттек битинде кирип сыктык. Шуннан баксага алып барып, мунса ягып, башта теге дим карьерында ниттек битинде хукырдык. Шуннан менә баксага алып барып, мунса ягып, сәйләр сиреп. Әйтәм, һин бит монда бүтәһен дә уже эшләп бетергән. Василия Фаттаховасын катын-кыз идеалы ул Фәридә Тимербаева. Менә Василия һәдә үзе шул тиклем ихтирам яратты, һәм әйтә торгайны. Мин катын-кыз бәхетен Фәридә апайның тормышынан күреп өйрәндем. Шуга ынтылам тине. Бына ошо үҙләргә нимә дип әйтәһегеҙ? Мине нисектер ул үҙенең өлкән апаһы кеүек күргән булгандыр инде. Шуға күрә лә ниндәйҙер кәңәш кәрәк булһа, ниндәйҙер оло кешенән кәңәш кәрәк булһа, иң беренсе инде Илгиздең әсәһе менән ул һәр ваҡытта да кәңәшләшә торғайны. Һәм инде кирәк булғанда миннән дә һорай торғайны. Нисектер ул миңәрҙән өлкән апаһын күргән булғандыр. Шуға күрә лә мин уны яҡын иттем, үҙемдең һеңелем кеүек итеп. Мероприятиялар булһа, туйҙар булһа, туған көндәр булһа, саҡыра торғайны Вәсилә. Ул инде Илгиздең ата-әсәһен нисектер иртә юғалтҡанғамы үҙенең ата-әсәһен, үҙенең ата-әсәһе кеүек ҡабул итте. Һәм инде шундай ғаиләгә эләкте. Уны ысынлап та үҙенең ҡыҙы кеүек итеп ҡабул итте. Әсәһе лә Илгиздең атаһы ла. Нәсим апа былай ти, бына ди Фәридә ти, бына ошо шубыны иң беренсе миңә ди Вәсилә бүләк итте ди. Әсәй, һин матур шуба киеп йөрөргә тейешһең, һиңә давай иртәгә сығып шубалайыҡ дип әйтте ди. Инде шул ҡәҙерләп шул шубыны киеп йөрөй, үҙенең күҙенән йәштәр аға. Һәм инде үҙе ошоно һағынып иҫкә ала. Менә ул һирәк кенә кешеләрҙә, һирәк кенә ғаиләләрҙә була торған ошондай мөнәсәбәт. Ул үҙе кешене яҡын итә белде һәм кешене үҙенә әсир итә белде. Шуға күрә дә оло аҡыллы, зирәк аҡыллы ҡыҙыҡай булған ул. Шуға күрә лә уны ғаиләләренә үҙ балалары кеүек итеп ҡабул иткәндәрҙер дип әйтәһем килә. Сөнки Нәсим апаның өлкән ҡыҙы булмаған, ҡыҙҙар булмаған. Шуға күрә ул өлкән ҡыҙы итеп тә, үҙенең әхирәте итеп тә ҡабул иткәндер. Менә әле кисә генә Нәсим апай менән беҙ алар менән һәр ваҡыт аралашып торабыҙ. Уның менән һөйләштек инде. Менә ди, ашарға пешерергә ваҡыт етһә ти, борсала башлаһа ти, мин Камиләгә ти Вәсиләнең йырҙарын, әсәһенең йырҙарын ҡуям. Шуны тыңлап ята ла, шул музыка аҫтында мин ти, ашарға ла әҙерләп алам ти. Күрәһең, Аллаһы Тәғәләнән ниндәйҙер бәйләнеш бардыр. Шуға күрә лә ул беҙҙең арала һәр ваҡытта да беҙҙең арала йөргән кеүек. Моңлы көйгә мәғәнә кертеп, һүҙҙәр йырға ҡушыла. Бер-берһен өҫтәп йәшәргә насип йәрҙәр ҡауыша. Ҡара әле, бер ҡара әле, парлап йөҙә аҡ ҡоштар. Был донъяла сикһеҙ бәхетле, парлап йәшәһәләр йәрҙәр. Ҡара әле, бер ҡара әле, парлап йөҙә аҡ ҡоштар. Был донъяла сикһеҙ бәхетле, парлап йәшәһәләр йәрҙәр. Кәрим исемле улы үҫеп килә. Шулаймы? Шулай. Уның бармы һәләте Кәримдең йырға, моңға? Сәләте әлбәттә бар, шиғырға да бар, музыкаға да бар. Әйтәм бит, безнең ул ҡанынан килә. Һәм дә мин беренчектә ғәжәпләнмәдем, улым шулай уҡ сәләтле, әммә дә ләкин мин аңа бер ҡашанда син артист булырсың дип әйтмәйем. Әйтмәйәсәкмен дә, сөнки ир өсөн яҡшы һөнәр кирәк. Сөнки ир ғаилә башы бит инде, аңа яҡшы ғына, шундай серьезный гына һөнәр кирәк бит инде. Иремә килгәндә, әлбәттә, ул Илгиз яҡшы эштә эшли, ул төзөлөш буйынса хеҙмәт итә. Һәм дә Аллаға шөкөр.
үзе безгә караганда яшь булса ла кай вакытта кеңәшләрне биреп куя. Шундый кеңәшләр биреп, ул Шул вакытта һин уйланып куяң, һин өлкәнме ул? Икесерәк дип тә уйлап куяң. Менә шул тиклем акыллы кызыкай булды. Шуга да ул безнең менән һәр вакытта. Һәм ул Фәрдә апай һәр вакыт кәрәкле ердә генә әйтә торган. Әйе. Ул бына һинең гаиләңә лә кысылмай, һинең эшеңә лә кысылмай. Ана тура китереп кенә әйтә, шуннан уйланып куяң. Мына нишләп мин уны белмәгәнем дип уйлап куям. Акыллы кызыкай. Мына шул урында нишләп мин шулай әйтмәгәнем дип уйлап куяһың бит инде. Василәнең шул ягы булды. Ул бер вакытта ла бездә әйтә мах бирмәй дип. Ул бахыр булып күренмәне бит. Юк. Мына Зинина белә бит инде. Ул бер вакытта бахыр булгы килмәне. Ул гелән яшерде үзенең бер нәмәһен күрәтмәне ул. Авырлыкты ауга Аллаһ Тәгалә биргән сынаударда. Ул ана шул сынаудар уны көчлегенә әйткән. Хынаган, ул бер вакытта да башымәне. Бирешмәне ул. Эске сердәрендә ул бер вакытта да кешегә дә бик һөйләмәне. Һәр вакыт ул эсендә генә тотты. Шулай да асылып киткән мәлдәре була ине уның. Ул асылып китә ине, һирәк ине ул. И кешеһенә карап. Менә ул беренче теге үзеңнең сольный концертыңды эшләтәм бит инде. Бу 2001-2002 еллардагы хәлләр бит инде. Эстән теге теләк бар, но һидермәй. Юк, йөзенә сыгармай ул. Күз алдына килтереп бетәбез. Ләкин шул мәл була, теге йыр тураһында һөйләй башлаһаң, асылып китә торган ул. Һеҙҙең кеүек дуҫтар булғас, шуға күрә уның ауырлыҡтары, бәлки ул аҙыраҡ еңелерәк тә үткәргәндер. Менә уның бит инде йәшлек, ҡыйынлыҡтары, ауырлыҡтары булған. Шуға күрә лә аңа тирәк булып, уға ғаиләһе, ата-әсәһе менә Илгиздең уға бик зурына тирәк булдылар. Нәсимә апай алдында башы ергә. Искитмәле. Шул тиклем ул кеше тартып тора үҙенә Нәсимә апай. Шундай рәхәт инде уның алдында. Шунан Василә йырлап сыҡты ла, әйтәм, ҡәйнәңдән уңғанһың һин. Мин бына беренсе күргән кешегә шулай дип әйтәм. Шулай. Ой, Зинфира күҙ тейҙереп ҡуйма, Аллаға шөкөр дип. Теге малай инде йәбешеп, өләсәһенә шундай мөнәсәбәт минең. Бына улар нисек дип әйтәйем, декретта утыраһың бит инде, йәш бала менән утыраһың, бер ҡая барып булмай, беҙҙең менә йәш ваҡытта минең инде Аллаға шөкөр үҙемдең ижадҡа килгәндә ярдәмселәрем тоже булды. Менә Роберттың ике апаһы ярдәм итте бит инде. Вәсилә ҡая барһа ҡәйнәһе, Кәрим һәм инде атаһы. Олар китәләр Мәскәүгә, алар китәләр Ҡазанға, алар китәләр Уфаға, сабан туйларға ҡая барһалар, алар бергә. Өсәү, дүртәү, бишәү бергә йөрөйҙәр. Алар теге бер күшке булып ҡына йөрөйләр, алар матур итеп кенә. Шундай татыуҙар үҙҙәре. Бер-береһенә һөйләшеп, әңгәмәләшеп, шулай итеп матур итеп кенә йөрөп яталар. Шуға күрә уға бик тә ошо ғаиләгә мин рәхмәт әйтер инем. Әле лә булһа улар иҫкә алмаған бер көндәре лә юҡ. Һөйләшә башлаһаҡ, только Василә турында һөйләйбеҙ. Аның балалар, бөгөн әле Кәрим килде. Атаһынан бер дә ҡалмай, әсәһен юғалтҡас, атаһы да ҡалырмын тип ҡурҡам икән. Шуға күрә гел Кәрим атаһы менән ди. Мен әйтәм, яҡшы, бигерәк тә һәйбәт атаһы менән булғас дип инде бер ҡараһаң, һөйөнөп тә ҡуяһың. Башта ныҡ әсәһенә йәбешкән ине малай. Инде ул бала иҫ китмәле инде. Шул тиклем әсәй малайы була бит. Мына әсәйгә һырылып кына, шундай гына Василә әйтә торгайны, бер секунд ҡалдырға ҡурҡам ошо баланы тей торгайны. Шулай тине. Ҡалдырмайым, ул сәхнә артында гына тора торгайны. 1 минут ҡалдырғым, ҡарап кына ошолай гына тора торгайны ул. Мына килен ҡәйнә бусағаһынан яралат дигән. Василә менән Нәсимә апай, мына улар икеһе. Уның йырҙарын тыңлағанда, Зинфира, менә һин башҡа кешене күҙ алдына килтерә алмайһың. Сөнки уның йыры, уның йыры. Уның тауышы. Менә ҡайбер йырсылар йырлайҙар, һин кем йырлай икән тип уйлайһың. Василә йырлай икән, һин аны бер кем менән дә бутай алмайһың. Сөнки Василә, аның үҙенә тембры бар. Үҙенә генә хас тауышы бар аның. Шундай үҙенсәлекле булғанға күрә дә халыҡ аны үҙ иткәндер. Бер кемнең дә ниндәйҙер фикере, тәнҡите, минем йөрәгемдән сыҡҡан хисләремне үҙгәртмәйәсәк. Беләсеңме, ул бит жыр сойлағанда
Жыр бит йөрәктән чыга. Әлбәттә, кеше сүзеннән чыкмый, ул синең йөрәгеңнән чыккан булса, ул моны чын иҗат җимеше була. Җырларым да әлбәттә үзгәрә. Халык җырларыма да күбрәк игътибар бирә башладым мин. Элек ул йөрәгемдә генә бар иде, заманча гына җырларны җырларга тырыша идем, ничектер ярарга тырыша идем. Хәзер менә әллә яшь бара инде, ничектер менә халык җырларыма, шундый моңлы җырларга. Элек тә әлбәттә мин моңлы җырларны яратып башкара идем. Әлегә инде менә тулысынча ул халык җырларны менә ниндидер менә шундый уйчан җырларны башкарыр өчен ниндидер тәҗрибә кирәк барыбер дә. Беләсеңме, ягъни аны беркем дә белми, әмма мин бик яратып романсларны башкарам. Бик яратып романсларны башкарам. Шуның өчен ул дөрес әйтә, минем диапазон әлбәттә зур, әмма ул күп тамашачы ул диапазонны ишетмәде. Тәүге альбомы «Туган як» дип атала, һәм ул искиткеч зур популярлык яулай. Һәм хатта минем белүемчә, ошо альбомды һатып алу өчен һеҙгә миллион һум тәҡдим итәләр. Һеҙ риза булмайһығыҙ. Зур бәхет минем өчен, зур бәхет. Мин аның ҡәҙерен дә беләм, бәйәсен дә беләм, ул минем өчен зур бәхет. Ҡайынлыҡтан җиләк төшкән, тиз үрелеп өҙгөнә. Сәскәләрҙең ниндәйе юҡ, тыуған я, хуш етле аллы гөлле, тыуған я. Был яҡларға бер ҡайҙа да, тыуған я. Һис тиңнәр булмас төслө, тыуған я. Талпына күңел, талпына ашҡына, ясуына туз генә. Ҡайынлыҡта еңел бешкән, тиҙ үрелеп өҙгөнә. Ҡайынлыҡта сайрый ҡошолар, сайрый ҡошолар, бер туҡтамай өҙҙөрөп. Узыҡламам, ҡайтырмын, мин ҡайтырмын. Торп булмас көттөрөп. Талпына күңел, талпына ашҡына, ясуына туз генә. Ҡайынлыҡта җиләк төшкән, тиз үрелеп Бына мен хаттарды уҡып ултырамын да зиһендә, сынапта шул тиклем яҡын әхирәттәр булғанығыҙ, күпме наз, күпме мөхәббәт һүҙҙәре, серҙәш булғанығыҙ. Һәм бына миңә оҡшай уның почергі ла рус телендә яҙыуы һәм башҡортса шул тиклем матурлығын. Бына һорағым килә. Ни өсөн Вәсилә бик кирәк алырға икән башҡорт телендә йырҙарын Зифира, башҡортса йырҙарын бик кирәк башҡарҙы. Менә күпселек татарса һөйләште, бәләһен телдә һөйләште. Ул бит инде тәүҙә үк барып эләкте Айдар студияһына. Айдар студияһында мөхит татарса бит инде. Унда барлык йырҙар татарса. Айдарҙың бер нисә йыры башҡортса ул йырланһа ла, гастролдәр мәлендә күпселек татарса йырҙар йырландылар. Күпселек татар региондарында булдылар бит инде. Вәсилә Зөлхизәне йырлай торғайны, бер концертта ҡалдырманы. Туған яҡ йыры ул авторы, шиғыр авторы татарса бирелгәндән алып, ул Вәсилә уны татарса йырлауға күсте. Һуңынан әйтелмәгән мөхәббәт башҡортса йырланды. Айдарҙа башҡортса йырлай ине. Студияларҙың һатып алыуынан, әгәр дә һин бирәһең икән менә Татарстан студияларына, улар үҙҙәре заказ бирәләр дә, үҙҙәре түләп, ошо нәйләрне һатып алалар, йырҙарҙы. Шуғарҙан гына килә. Әммә ул башҡорт ҡыҙы булараҡ, беҙҙең менән һәр саҡ башҡорт телендә һөйләште. Милләтен, үҙ телен һәр саҡ яратты. Русса һөйләшкәнде иҫләмәйем уның менән. Гелән башҡортса һөйләшә торған, ҡайбер һүҙҙе белмәһә, мин китап сараға әйтеп биргән, яҙып ала торған. Тәк, нисек булды әле тип яҙып ала торғайны. Былның мәғәнәһе нисек була әле тиен. Шулай мәғәнә тиен. Шуны аҙаҡ бер ерҙә ҡыҙыҡ итеп ҡыҫтырып бирә торғайны шул һүҙләрҙе инде. Бына әкәмәт тип әйтһәң, шул истә ҡалған әкәмәт, ул нимә була әле? Әкиәт түгелме тип торғайны. Теге ул һүҙҙе беренсе тәүлеп ишетә бит инде. Белоритта ерле халыҡ теге
Қалала барыбыр да руссарак үскәс, икенсерәк мөхиттә безгә килеп эләккәс, ул һәрбер һүзне язып утыра торгайны. Икенче тапкыр Россия булырга янсакта, ул һеҙгә берәй һүҙ әйттеме, кәңәшләштеме? Әйтте. Гомумән кызлар кәңәшләштеме, юкмы? Бына нимә көтә инде? Уларын белмәйем, без званияны бер көндә алдык. Нисектер белә шулай туры килде. Аллаһ Тәгалә үзе эшкәрткәндер инде. Шуннан һуң мен әйтәм, нисек иҗат яклары Вәсилә ни хәлдәһең дип мин һораным инде. Фәридә апай, мин бит әсәй булырга йыенам ди. Шул кадәрле инде күзендә әйтеп беткеһез ниндәйдер бәхет ине аның күзе тулы. Мен әйтәм, о, бигрәк шәп бит бул яңалык. Аллаһ Тәгалә исән-имин генә итеп йөреп, һиңә табырга язһын дип, шулай бер-беребезгә матур теләктәр әйтештек. Әйдәгез ди, киттек ресторанда ошо инде утырып, сәй-сәйек бергә һөйләшеп ултырайык ди. Шуннан һуң инде Роберттың ниндәйдер мәшәкатьләре булып, без инде бул мәҗлескә без бара алманык. Шуннан һуң икенче мәртәбә сакырдылар. Икенче мәртәбәлә ниндәйдер сәбәптәр белән без осраша алманык. Мин шуныгы менә һуңгы мәҗлес безнең булды Илгиздең туган көне. Инде матур шундай яйгы көн. Илгиз белмәй был турыла. Әйдәле, Фәридә апа, килегез әле безгә. Шуннан урамда инде тышта зубыгала яңы йортка сыккандар гына, матур итеп табындар корган. Шуннан инде сакырганында пешерергә, бөтәһен дә инде матур итеп әзерләнгән. Шунда миңа күңелемдә шундай матур хәтирә булып кына калды. Бастыла, Илгиз, мин һине туган көнең менән котлайым. Һин минең иң якын кеше, мин һине нык яратам дип, шунда Илгизгә шунда әйтте инде. Мин әйтәм, шул кадәрле дә матур гаилә күз генә тия күрмәһен дип. Шуннан һуң ул бу бит инде яйны уже кыш көне уже авырып китте, ошо хәл булды бит инде. Шулай итеп, шундай матур итеп яшәп яткан ердә ошо яйге ошо мәлине теге нисектер кыш көне яшен аткан күп булды безгә бу. Айрылабыз, сау бул дидең миңа. Бу очрашу соңгы мәртәбә. Югышамыйм безнең юлларыбыз. Айрылыр диен иртәгә. Ашыгасың җаным, ялгышасың. Югалтуы җиңел табудан. Коткарырга кирәк мәхәббәтне. Сөйүп китсә кайтмас яңадан. Һөйләргә лә кыен. Менә шул кадәрле хистәр тулы, нидер әйтергә белеп булмай. Шундай гына дулкынлану. Әйтәһе һүзләр күп. Әйе, дулкынлана бу. Безнең өчен изге күңелле, Әйе. моңлы тавышлы, сабыр, шундай ярдәмсыл холклы, үзе матур, һылыу катын һәм әсә булып күңелләрдә мәңгегә истә калды инде. Ой, әле ул безнең кырда күп. Менә бер дә ул киткән күп тә түгел. Бер һүзе исемдә калган. Нимәнәндер Илгизде исләп киттеләр. Ой, Земфира, кыскырып әйтергә лә куркам. Мин нык бәхетлемен ди инде. Шулай тине. Мин кыскырып әйтергә лә куркам, мин нык бәхетлемен дип шайтып әйтте ул миңа. Бул хакта әйтергә кәрәкмәйдер дә инде ул дип. Озак итеп һөйләшеп ултырдык. Үзебезнең редакциялы бүлмәлә, шуннан адак кына инде тиҙ исенә төшөрөп, малайын такси сакыртып кайтып та китте. Барыһы ла безнең кулда түгел, Худайдың кулында. Ходай кулында. Бездә әйтәләр, иң яхшыларны Ходай үзенә ала дип. Иртә үзенә ала диләр. Менә шул Василә иң яхшыһы ла булганга күрә лә ошлай бездә бик иртә ташлап та киткәндер. Хәзер инде Василәне уйлаһаң, балалар күз алдына килә бит инде. Балаларга терәк булган Илгиз менән Нәсима апай күз алдына килә. Фәнүз абай. Менә уларга Ходай Тәгалә ошо балаларны карап үстерергә Көс.
Құдайдан күш сорарға керек барыбызға ла. Ошо балаларды аяққа бастырып. Ой, әле үҙең әсәй булғас ҡына быны аңлайһың бит инде. Ошо балаларды үҫтереп, кеше итергә Ходай Тәғәлә Нәсима апай һеҙгә, Фәнүс ағай һеҙгә, Илгиз, Ходай Тәғәлә көс биреп, сабырлык биреп аллар, түҙемлек биреп, ошо балалар үҙҙәренең етем булғанын тойып үҫмәһендәр. Улар әсәйле, атайлы, оласәй, олатайҙың ҡосағында үҫеп, үҙҙәрен һәр ваҡыт әсәйле итеп үҫһендәр. Мына иң теләк шул инде, иң ҙур теләк. Менә без Альфина менән Зубовға барға инек, кызын күрдек бит инде, малайы Илгиз менән спорт белән шөғөлләнә, хоккейга киткән ие. Ул балаларга шул кадар матур тормош ҡорғандар. Менә шул матур тормошта үстерәләр, тәрбиәлиләр баланы. Конечно, балага иң кәрәге әсәй. Әлбиттә әсәй. Ну, менә Фәнүс бик шул баланы ярата. Ул бала матур гына үсеп килә. Нәсимә бит инде. Менә оларға, Илгизгә, Фәнүсгә, Нәсимәгә бик зур рәхмәт. Вәсилә шулай итеп китеп барды. Балалары барыбер менә һәйбәт ҡулда ҡалды. Уны һәйбәт булды. Һәйбәт ҡулда, мин ышанам, ул балалар бик һәйбәт, аҡылды булып үҫәрҙәр дип. Һәм һеҙҙең алда Вәсиләнең һуңғы бүләге гәшәр инде. Менә 4-нче курсны бетергәс бит инде обычно безнең студенттар курслары белән уйнап та ебәрҙе. Шундый бүләктәр. Менә Вәсиләнең истәлеге. Күкетә күрәһәм бар күгәрсен, шатылык ҡоймай күңелемә. Уларда парлап бәхетле беҙҙең кебек был ерҙә. Ҡара әле, парлап йөрә. Аҡҡоштар был донъяла сикһеҙ бәхетле, парлап йәшәһәләр ерҙә. Ҡәҙерле ҡунаҡтарҙың барыға ҙур рәхмәт. Ошо ихлас йылы әңгәмә өсөн, матур иҫтәлектәр өсөн. Ҡәҙерле дуҫтар, шулай итеп, бөгөн беҙ ваҡыт ҡуласаһында билдәле популяр йырсы, ысын мәғәнәле халыҡтың яратҡан артисткаһы, йырсыһы Вәсилә Фаттахованы иҫкә алдык. Хәтер мәңгелек, йыр моңдан айырылмайыҡ. Һау булығыҙ. Беләсеңме, Янис, менә минең өсөн зур ачыш булды. Ул Аллаһы Тәғәләнең ярдәме һәм дә бөтөн серләремне мин иң беренче Аллаһы Тәғәләмә сөйләйем. Иң беренче, шуның өчен бердән бер ярдәмче Аллаһы Тәғәләм, бердән бер ярдәм итүче Аллаһы Тәғәләм. Шуның өчен бер нәрсәдән дә ҡурҡмайым, бөтөн нәрсәгә дә сабыр итәм һәм дә шөкөр итеп, һәр көнөмә шөкранә булып йәшим. Кешеләргә үпкәләмим, бөтөнләй үпкәләмим, чөнки мин кем шул хәтлем кешеләргә үпкәләргә иң беренче һәр берсенең үзенең фикеренә хаҡы бар һәм дә юҡ, бер ҡасан да бер кемгә дә хәтеремдә юҡ. Ғәфү итә итмәйем, чөнки мин үпкәләмим. Миңә дә үпкәләмәсендәр, мин дә үпкәләмим. Шулай өс тиңлек донъяға килгәнбез бит инде. Шулай шатлык белән, өмет белән яшәргә кирәк. Икебеҙгә бер мөхәббәт, бер хыял икебеҙгә. Бәхетебеҙ уртаҡ булһын, матур йәшәйек бергә. Ҡара әле, парлап йөрә. Аҡҡоштар был донъяла сикһеҙ бәхетле, парлап йәшәһәләр ерҙәр. Ҡара әле, парлап йөрә. Аҡҡоштар был
бәхет бәхетле, парлап яшә